Papannyo, papan kami ko. Papan tu basobok, basobok, papan tu nyo labor dilabor, positif. Oh, papan dapek awak. Oh, tu jaleh dilabor tu dak. Jadi papan ko asli positif. Positif. Sudah tanggal lahia Maik lo sobok. Basobok lo. Bagian kapak tu. Apak tu lah, kan iyo dah. Awak dapek 10 juta sorang. Kini ndak batua doh, abak kok kayo ka mambali baju, si abak ndak usah lah bali baju doh. Awak tunggu nah piti ko dapek. Ayo. Dia biar baju tu ado tu. Kalau lah abak lah abih bareh, ndak usah abak makan, awak tunggu nah piti ko dulu. Mati dah, Wak. Ondeh iyo, Mak. Astagfirullahalazim. Iyo ado gampo 1961, ah. Tanggal 8 Oktober. Ha, sah. Ya sudah, itu lahia den. 3 hari sudah tu lahia den. Aku pasti ko, data den lah dapek. Pasti. Oke, siap. Eh, paket lah habih. Aku nelpon Amaik. Lamo lo nak carito. Ko tim-tim ko, baa ko lah nak tibo-tibo tim ko. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dak tadi yang dia buat kan? Aduh, abak nak mo tu. Abak acok-acok yo minum apo ko, ha, talua saparuah masak, madu labah gitu. Abak kecek urang, urang mulai-mulai pikun mah. Madu samuik bagai. Ayo, dapek itu ancak minum. Supayo awak ingat, ingat tu. Alah tibo tim tu. Tapi kanyo tambah ko dia. Baa carito? 50 nyo agiah baru. Iyo, 50 ribu. Janjinyo kan nunggu-tunggu tim tibo. Ah, iyo, tim dari ma? Tim manyalesaian. Keceknyo kan tim. Ndak picayo dah, ndak. Taruih lah tu, tunggu lah kini. Alun sampai kini ya, alun tibo. Alun kalua lah dah. Alun tibo-tibo tim ko. Ya, alah baranak tu, tibo dan cek. Sabananyo tu, Bak, awak lah samo baru, abak butuh. Ya. Ambo paguno lah, Iyo, iyo. Ko sabayang dek abak sampai kini ah. Ka manelepon urang paket tak ado. Ya. Dia nak ado pitih ko ah. Iya, iya. Nak arok nak awak dek abak tu. Arok lah. Ko dapek awak tu. Tidak-tidak, dapek kan gadang ati. Iya, iya, iya. Ni pilo tim ko, ko, tim ka Jambi ko. Iya, tim apo lah? Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alah, alah, alah. Alhamdulillah. Awak lah dapek dana tu. Alhamdulillah. Dia lah cari ka Google, langsung dia ka kantua. Dana apo ko? Dana, dana bantuan patang. Bantuan tu apo tu? Bantuan patang ko. Iyo, dapek. Dan dia pai ka kantua. Ah. Kebetulan urang Amak isi tak dapek dah, kecek dah. Alah, dia cari di Google. Apo dia cari di Google? Apo? Kan urang kampuang kan tanggal 8 Oktober tahun 61. Dia tanggal 11 tu lai. Oh, berarti basobok tanggal lahia, basobok. Tanggal lahia Maik. Ya. Dia mah sobok, Mak, tambah. Di ka kantua tu dapek di Google. Oh, nyo bawa ka kantua, ya. Sudah tu dia cari lo, sadang baproses lo, pokok tanggal lahia tu dia perlu dilabor. Papannyo, papan kami ko. Papan tu basobok, basobok, papan tu nyo labor, dilabor, positif. Oh, papan dapek awak. Oh, tu jaleh dilabor tu dak. Berarti papan ko asli positif. Positif. Sudah tanggal lahia Maik lo sobok. Basobok lo. Bagian kapak tu. Apak tu lah, kan iyo dah. Awak dapek 10 juta sorang. Iyalah. Tapi pilo pitih dia kalua? Tu tunggulah urang nyo proses tu, beko turun se dana tu. Ndak, Mak tanyo tadi, bilo sekitar bara hari lai, Pak? Ndak, lo tanyo, pokoknyo dana dapek, ceknyo. Ambo akan turun secepatnyo, ceknyo. Alhamdulillah. Awak yo arok nam. Hari ko bulan puaso, ah. Kok dapek pitih tu kan buliah mambali bareh tu, ah. Mat. Dapek tanggal tu. Kok dapek apo pinjaman tu, kalau pasti dapek, awak kan ndak ado samo, ndak ado. Iyo, iyo. Awak berani tu berutang di urang tu. Iyo, batua, batua. Tapi kalau jaleh tanggal misal 3 hari lai, 4 hari lai. Iyo, kok positif, positif. Awak pakai padi urang awak 10 hari. Ah, iyo. Iyo. Nanti ado hari ka bulan puaso. Itu mangkonyo aku berutang awak lu. Ah, mambayia dah. Informasi jaleh. Ndak, den jaleh, den langsung ka kantua, den langsung, den cari apak tu, basobok apak tu. Cuman hari ini ndak alun tahu lai. Ah, tunggu, tunggu sajolah, kunci lah di rumah tu. Alhamdulillah. Ah, syukurlah. Tarimo syukur awak kapado Allah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, itu nan bedo ko indak kalua, beko awak lah berutang lo. Ah, itu nak, ah, itu malu awak. Iyo. Kini ndak batua doh, abak kok kayo ka mambali baju, si abak ndak usah lah bali baju doh. Awak tunggu nah pitih ko dapek. Ah, iyo. Dia biar baju tu ado tu. Kalau lah abak lah abih bareh, ndak usah abak makan, awak tunggu nah pitih ko dulu. Mati dah, wak. Ndak makan tu mati, wak. Indak, iyo ko anak jo abak tu bisa tu, nyo, Bak. Anak. Ndak, mukasuik untuak makan ko bisa se idik. Oh, iyo. Bisa badatang, wak. Tapi kalau bali baju, kudian lah. Nah, kudian. Iyo. Bajunyo. Iya. Pokok positif, pokok sah. Cuman sayang saketek, dak, indak. Dan aku ni permainan urang di ateh lurah. Indak, pokoknyo pasti kalua. Pokoknyo awak ndak perlu suasangka. Ndak, aku juo. Ndak, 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 ndak. Eh, ko utang dibuek, ko ndak ado pambayia. Iyo, mangkonyo awak jan barutang dulu, nah, Oh, iyo, iyo, iyo. Camen, mak, nah. Lai positif itu, nah, Mas. Lai, lai, lai. Kalau lai positif, jadi sanang lo anak. Den mandanga kaba, den ko iyo dah kalua. Lai, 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 lai. Kaba-kaba. Indaknyo pasti kalua lah. Den lah jaleh tanggal 11 tu, den lah lai tanggal Oktober 61 kampo tu. Lo jaleh dah, dah, Mat. Alah, den lah ka kantuanyo. Pokok tunggu sajolah. Kau cantik amat, Mama. Iyo. Tidak lengkap data. Lengkap. Lah lengkap data. Lah, kan lah lengkap. Lah, lah. Kalau ndak kalua, mano awak tutuik ko? Ndak, jan gitu lah. Papan nan abak buek awak dulu, awak Ah, iyo. Lu catat tanggal lahia awak. Ah, iyo, sudah malam asli, catat. Asli, asli tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tadi tu. Iko Pak dah. Iyo. Kebetulan Pak Mat jo Pak Darmawan. Iyo, Pak KN kan. Jo Pak KN. Iyo. Iyo. Oh, 2 hari yang lewat, Pak, ka kantor. Iyo, Pak, kantor semua, Pak, mah. Oh, yang di Labor, ya? Iyo, betul, Pak. Ah, insya Allah, Pak, dana ko lah cair. Alhamdulillah. Tanah, dana, bukan? Dana, dana. Iyo. Dana bantuan untuk apak-apak ko, oh, masalah tanggal lahia tu, alah dipeso ka Labor. Insya Allah hari ko cair. Alhamdulillah. Tu kalau nan rasaki kan ndak bapintu. Iyo, betul, Pak. Oh, sabanta, Pak. Oh, tingga di oto. Ambo kebetulan di oto tadi. Oh, iyo. Ah, ambo ambiak dana dulu yo, Pak. Dana di oto. Iyo lah, sabananyo. Ndak, nyo lah oke, cek mah. Ari amaik ka kantua tu. Abak jan. Memang sobok je. Iyo jo apak ko bana tadi. Oke dana, oke, positif je. Ini sabananyo tu. Pitih lah, tu, ambiak pitih, ai. Ini sabananyo. Ndak jago, dia tembak, ah. Ya, iyalah, ya. Elok-elok anu mana? Pokok eh, Pak, awak baniaik elok se awak. Ya. Awak positif se awak. Ya, awak kan sabananyo pitih ko kan bantuan. Iyo, bantuan. Balolok, lolok, Mat. Dapek, syukurlah. Iyo. Dapek. Ya. Awak kan awak ndak lupo doh. Awak raguan kan lilih sabananyo, iyo, pitih itu, gitu. Iyo, buat ko dana, ko dana bantuan. Maruk, iyo badan ndak karuk, ndak buliah dah. Iyo, batua tu. Ah, kami nan tidak. Kalau baliak, Pak, tu, alhamdulillah, ya. Jadi, bantuan ko ambo sarahan kini ko, Pak. Ya. Bantuan ko harus dicairkan ka patang ko, kan lah Pak tekan 10 juta surang. Ya. Bantuan ko dari kantua tadi, ambo tu manyampaian berita lo kamari. Pak, step, Pak. Nan patang ko awak alun nekat lah, Pak. Pitih Apak tu lah, dah, dah, dah. Alah, pi patang di anu di kantua. Ah, jadi ambo bagian dana ko yo, Pak. Iya, iya. Biapun banyak saketek dana ko, Pak tu harus bersyukur. Bersyukur, alhamdulillah. Ambo tingga mambagian, samanjalan sing nyo, Pak. Ah, pacik ko, Pak. 50, ah. Apak patang dapek paskot 50? Iya. Untuk Pak Darmawan. 50 lo, liak. Apak patang dapek? Ndak, ndak, ndak. Ah, ko untuk Apak. Alhamdulillah. Itu 100. Bagus 100 nyo. Nyo patang ko ndak dapek. Oh, iya. Cubo kekurangan lain, Pak. Kekurangannyo baa tu, Pak? Kami kan ikan 10 juta surang. Ah, lah ambo tarangan. Iya, iya, Pak. Dana ko kan turunnyo tahun 2004. 2004. Ambo pasuan maurusnyo. Oh. Iya. Supayo kalua dana ko tajatuah tahun 2025. Oh, iya. Data-data Apak lah lengkap, pas sudah memang harus dicairkan. Iya, iya. Dijatuah ambo urus tahun 2025 ko, diturunan dana ko. Kanai potong di kantua pusat 80%. Anggaran tahun 2025. Jadi, 100 ribu kami nimo lah. Itu 80% potongan di kantua pusat. Ha, iko diterimo lai. Banyak ilang. Banyak ilang, Mak. Ambo manyampaian iko sajo, Pak. Itu nak banyak ilang, Pak. Karajo ambo lapeh. Iyo, itu kan potong di kantua pusat. Bako, iyo, bako, Pak, potong, Pak, potong. Indak ambo potong, urang ka pusat. Peraturan pusat. Kalau pandai urang di ateh, yo. Jadi, sabanyak iko kami dapek, yo, Pak. Ya. Iyo, tantu iyo. Apak urus dulu surek-surek tu dari tu, tahun 2024 tu dapek 10 juta surang. Iko lah masuak. 2024 kan lah kami urus, Pak. Ayo, ndak kalua ko lah 2025. Ah, diurus surek tahun 2024, dapek 10 juta surang tu. Panuah kami dapek. Panuah lah. Berarti kalau lengkap data kami 2024 tu panuah sajo. Panuah lah. Lamo pai dulu, Pak, ah. Ya. Assalamualaikum. Salam. Dah nak nyo seka. Maksud 20%, Ya, banyak. 80%. Labiah ka mano? 100 ribu ni, 100 ribu ni mo. Iyolah, iyolah. Dah, dapek lah. Nah, lah. Alah, arok, ya. Payah lah urus mah. Ah, itu. Ah, itu dah, Pak. Kalau lengkap data awak di 2024 tu panuah 100% awak nimo. Kalau lengkap. 10 juta surang awak. Ni karano data ndak lengkap. Ah, mako namo 100 ribu. 100 ribu awak nimo lah tu. Iya. Ah, tu kan salah abak. Ko abak nak babuek tanggal jo namo. Yo, baa lo ari malam ang lai mah. Lai ang kadang-kadang bakuarek pusiang tu, yo, jo similo. Yo, abak buek lah. Jadi namo pasal tanggal. Yo, den. Babuek namo tanggal manarimo awak. Manarimo ah, pitih tu. Yo, tio kalau lah. Ah, salah, itu yang mujua mah. Kalau gari parang ah. Ado parang, ado minum, ang tingga, di dia mujua mah kan. Ambiak tiang baliak. Ambiak, bawa, bawa lah, bawa, bawa, bawa. Yo lah.